se pide, Cunco? En las 10 más pedidas. Tiro el link en el chat de nuevo. O vayan al Instagram de La Clásica Digital y los lleva directamente al Instagram de las 10. Gracias, gracias. Bien, bueno, control machete, sí señor. Una bala, dice Gorochu. Está bueno esa. Me gusta. ¿Sabes qué? Mañana sacan un... como... no un remix, porque no creo que sea un remix. Pero bueno. Emanuel Noir se monta a... esta. No sabía no sabía esa, amigo. No sabía yo de que era homosexual, Nahuel. Y así van con el pelado. Está pasado. A volverla a ver de las pastillas del abuelo. Que dice, la canción dice, estoy loco por volverla a ver. No, me sale el ritmo, estoy con Coy. Sí la debes conocer. Va, si te gustan las pastillas, digamos. Es vieja. Sí, sí, ya sé cuál es. Es una, solamente está el acústico de esa canción. Nunca salió en un disco. Ahora va a salir con video y todo. Mañana sale a las 19. Por volver. Déjala un poquito, déjala un poquito. ¿La conoces? Nahuel. Yo sí la conozco. Yo no. No. No, no me limpie. El chat dice la M se limpia los dedos en la playera de Cunco. ¿Qué? Me limpia en mí, no me limpie en vos. Son botones. No me limpie. Bueno, cantemos. ¿Cómo dice? Sabes que no sueño con vos al dormir. No es bueno soñar con los ángeles de hoy. Sabes que miento siempre que hay una buena ocasión. Sabes un consejero me dijo, echa el amor, echa la trampa y al pie de la letra sigo ese hermoso consejo cruel. Bueno, es larguísima, hasta ahí. El que no arriesga no gana, dijiste. El que arriesga puede morir por amor. Muy bueno. Te dije y muy bueno. Que iba a ser yo lo que dura tus besos en noches de frío. Qué lindo tema. Bueno, mañana va a sacar. No dice remix, así que no sé, digamos, qué será. Ajá. Bueno, una sesión de estudio. No me limpien vos, amigo, te lo juro por no, Dios. No, está todo bien, está todo bien. Te lo juro por Dios. En ahí la única en la única persona que me limpio a veces sin darme cuenta es mi papá. Ah, que estoy, estamos comiendo algo con mucha grasa y yo justo... ay. Mala. Sí, mala, mala. Bueno, vamos a escuchar esto que se llama Raw, de Tequila con César Adiarán. César and Aram. No, oyeron muy poco de la canción. Baby, I like it raw. No hay quien pare estas máquinas de flow. Yeah, baby, I like it raw. Estilo crudo en el beat, homeboy. Baby, I like it raw. De los 90 este rap se formó. Yeah, baby, I like it raw. El subterráneo suena en nuestra voz. Hago un milagro inesperado en este barco. ¡Fua! Escupo magia, traigo de vuelta el hardcore. Vine para reanimar lo que hace tiempo se nos fue. El estilo que pereció, regresó, Walking Dead. Oh fucking shit, parece que está temblando. El cuerpo se me mueve como que estoy bailando mambo. Disparo letras, bam, me destrampo. Soy una metralleta en el brazo izquierdo de Rambo. Con una brutal y singular manera de componer. Dejo que salga la fuerte corriente de toda mi rabia, la dejo correr. Miro la vida como una batalla pactada en la que todos van a perder. Pero pego y defiendo mi nombre con toda mi saña, pues esto no me va a joder. Underground, el tequila sigue vigente. Hoy regreso para romper la paz sin golpes de suerte. Rapeando fuerte hasta destrozar la canción. Bestia lirical en peligro de extinción. Baby, I like it raw. No hay quien pare estas máquinas de flow. Yeah, baby, I like it raw. Estilo crudo en el beat, homeboy. Baby, I like it raw. De los 90 este rap se formó. Yeah, baby, I like it raw.
El subterráneo suena en nuestra voz. Si uno de los grandes me convoca, yo sé que no será fácil la misión. Hay una lucha por mantener viva la cultura que en aquellas calles nació. Yo sé que mi energía te provoca que saltes de pura emoción y pides a gritos que regresen los maestros del glorioso flow. Soy aprendiz de una escena que en los 90 se desarrolló y me niego a dejar morir la ideología de ese hip hop. Estilos de vida me preceden relacionados a hábitos de b-boy. Hasta la Ciudad de México, homie, valla de banderas, conexión. Entre locos yo crecí, típica frase de por ahí. Bueno, ¿qué quiere que diga, culero? Esto es lo que me ha tocado vivir. Yo sé que por todo el país sabemos miles de MCs que nos estancamos por un sueldo y un empleo para subsistir. Pero no todos tienen los huevos para aventurarse hasta lo profundo. Apenas tan donde te puede llevar ese flow a un segundo. Hoy ya no me confundo, tengo los pies aquí en la tierra. Aprovecharé todo lo que venga, pero yo sé bien que el rap es guerra. Nuestro mayor miedo no es que no encajemos. Nuestro mayor miedo es que tenemos una fuerza desmesurada. Es nuestra luz y no nuestra oscuridad lo que más nos asusta. El mundo, chico, y todo lo que hay en él. Qué bueno que está. ¿La vieron a la película Scarface? Sí. Cuando Manny le pregunta, ¿y qué es lo que quieres? Y él, y Tony le dice, el mundo, chico, y todo lo que hay en él. Banco. Me gustó mucho. Me gustó más el primer chico. Ooh, baby, I like it, bro. No, I can buy. O sea, como que era más tranqui, creo. Me gusta este tipo de rap. Bueno, hasta acá entonces esto, Nahuel del Cocho. Vamos a intentar meter todas hoy, Nahuel. Vamos a intentar meter todas.